โอเคนะจังปุ่ยเยิ้งไงเนี่ยคือเนี่ยครูโจลมาเรียนปุ่ยเยิ้งอันปีการทัวร์ไทยดามิสุให้ก่อโดยจีการสกอไทยดามิสุอ่อยบางฉบับจริงหนึ่งติดนะไอซาเมรีนี่คือเยิ้งเรียนตามออนไลน์คือเยิ้งอ่อยบางปฏิทินตัวเลยบางท้ายในครูสังคมท่านเนี่ยครูผลัดเมรีนี่หายอ่อยโกนเต้คือโกนอาจยังโยนไปดับเบียดเวอร์ไปเด็กโกนมาจูบจมูกเนี่ยครูหายนั่งมาเรียนในสลาวิ้งคือโกนไอ้บันยูบันหาสปิโรยให้ยังนึงจับดาวปฏิทินตัวจมวยนึงเอ้ยยังตีมตีกายยูหาสปิโรยติดนะยังยังมาอ่านให้นึงเอ้ยดังในยูมันในวิถีออกเนียนะอัมพีไทยดามิสุมุจังยังเรียนมาดอไงนี้คือยังเรียนมาดอจมวยนึงเบสิกในขนมพาสรีได้เกี่ยวกับทำโปรเซนเค้กให้เปลี่ยนทำโปรเซนเค้กนั่งประหยัดก้นจะล้อมนะโปรเซนเค้กนั่งคือจีบไอ้ยังทัวร์ให้ยังด่าโจตะขนมโปรเซนปันไปเด็กยังรู้ไอ้พี่เยอะก็ยังเซเวียนจิ้มวยนั่งเกี่ยวกับทาโคลวิ่งนะโคลดีเซอร์วิ่งวิเคราะห์ไปไอศครีมนะไอศครีมโปรเซนดีเซอร์คือโปรเซนยังเซลจิ้มวยนั่งโปรเซนแต่มาลองปันท้ายอ่ะโปรเซนเค้กนี่ไปเด็กยังเซลก็ยังเซลจิ้มวยนั่งจะแจกนะฮะเอาไปเกาะด้วยไอศครีมนี่นะอยากจะลองไกลนั่งนะจังอันนี้ยังหายเวทาประปุ่นโคลดีเซอร์หายต่อไปเนี่ยครูด่าขนมชาติคือจีประปุ่นตัวนี้โปรเซนเค้กTiramisu quite literally means a pick-me-up. One of Italy's most popular tiramisu is rich sweet blending the blonde flavor of cacao and espresso with savory mascarpone cheese and wine. Layer with ladyfinger biscuit. ยังมารุกนมนะจังเกจังปรับทานTiramisu นั้นบาซันจิเปียบอกจิเปียสาอิตาลีคือบันไดทาเอ่ยเชื่อเรื่องขยมจมูกเป็นสักไม้ไฮเวียลบีในประเทศอิตาลีหนึ่งไฮเวียโปเป็นแต่ดอยจีดกับกาวจมูกหนึ่งจีดกับเฟ่ไฮหนึ่งมาสกาปอนชีหนึ่งนะจมูกหนึ่งสระได้ไฮยังทั่วจมูกหนึ่งเลดี้ฟิงเกอร์สปองหนึ่งนั่งจึงบันจีไทยดำสูงโอเคนะจังติดเด็กเกย์นะขังกราวนี่เกย์ปรับเจอกับปีเลดี้ฟิงเกอร์สปองจังเลดี้ฟิงเกอร์สปองนั้นจีประเภทเอ่ยจังเกย์หนึ่งปรับยังติดเด็กนะจังในครูสตรองติดติดเจในครูไอยังดังทาปิไทยดามิสุหนึ่งติดติดเต้จะมวยนั่งบกโกนจังสระเอ๋ยจังดังวีจะเราตะเทียบโกนหนึ่งเอ๋ยด่าวีหายเอ๋ยไปโจวีจะมวยนั่งกูเกิลกูเกิลเซชิงโกนดังตามวีละโหดนะเกมีนไอยังซัวตาไทยดามิสุหนึ่งเอ๋ยจีประเภทไอจีประเภทไอคือเกี่ยวจำลายยังมาตั้งอังมันก่อนท่าจีพิซซ่าอังเล่โกนไอเอ๋ยปลากูเกิลเทรนสเลตบานนะยังหนึ่งดังวีจะเราจึงดังแต่อันนี้เนี่ยครูอัดจังไอเวนช์ไงเต้เนี่ยครูจังไอยังดังท้าแต่ทางดามสุนึงเอ้ยเวียมีนประเภทไอคลาหรือก็เวียมาปีปีหน้าคลาหรือก็ดังปีตรุ่งตรุ่งในบวชกับเวียนะจังเบื่อยังดังจังดังบวชเวียคลางเจ็ดเวียเกมีนตั้งปีชนะมาป้อนผมบวนรอยหอกประมาณจังเติร์นนะในครูเมื่อแต่ในครูอัดจังยอมมาด่าไอวิชาอันเต้เดี๋ยวสารในครูจังไอยังสกอตแต่เวียคลักละให้นั่งระเบียบเวียวีไอเจ็ดเวอร์เต้คือบางไฮนะไอเบื่อยังจังเซย์ไอเจ็ดคือจิการเงี่ยเบื่อยังนะยังจังดังเวียรูปจมเรือเจ็ดคือยังเซย์มานะโอเคนะจังยังดังไฮจมูกนึงไทยดามิสุนั่นคือจีพิซซ่าอังเล่พิซซ่าอิตาลีบันเลงทาเรื่องยงไอจีบังไอ้ดันบีจึงเก็บพอดเนื้อขนมปังอิตาลีนั้นไฮบังไอ้นั้นคือวีโปปิ้งแต่ดาวจีกาแฟผักเดือดไฮนึงกาแฟจีมูนึงมาสคาโปนชีสหวานนะสระดอกกันนั้นไฮนึงสตอว์บอเวียคือปลาจมูกหนึ่งlady finger biscuit หรือก็ lady finger spong นะยังอาจหายมันปีนั้นคืออัดคอเตโอเคจังยังมาเมื่อ lady finger นะจัง like other spong cake นะ lady finger traditionally contain no chemical leavening agent and rely on air incorporate into the egg for their spong texture.จังมันในทางนมประเภทนั้นคือวิอาจับวิโดยสปองยังระเบียบไว้นั้นวิโดยสปองจังคือยังมีนกาบะเร็งต่อมายังได้เอกโยกมานั้นบันในทางบริษัทจึงได้รูปเรียนยังไว้สปองยังมีนเบลนดิ้งยังมีนall in measure ยังมีนจมูกนั้น two strength measure or three strength measure จังในครูวันปฏิบัติระเบียบเฟอร์นั้นโดยได้แต่หาทางเบลนดิ้งโดยได้แต่หาทาง all in คือยังคล้ายจมูกนั้นไม่ได้ในครูทรอปเรียนยังจังยังเมื่อ
ơi spong này cứ chỉ cà thôi đây mình miên prà chiết kim mi tệ nát cái hai thay liên vinh à chân nó cứ chiết kim mi đôi chiết baking powder baking soda ấy nè nát rồi có ơi spong chè nát đại chỉ mê kim mi nâng dương ở miên prà tệ cứ dương thưa vía đây mình chốt cho chỉ mua nồng phong mòn nát chỉ mua nồng phong mòn so nè hai dương ơi bậc ca tới chia là bài spong nè nát chân Lady Finger Spong nâng tiếp tiếp dân mì recipe hay dân mì đặc biệt phở thì bạp tha Lady Finger Spong nâng cứ chia đôi chia phục hết Spong đặt tay xanh tiết tài ná phần tay bia cứ chia ơi Spong nâng cái hai tha ơi phà lật tam bà bây ni mùi ná chân phục bà bây ni ấy nâng cứ dân sơ cho tiết tại nạc rụ đặt tập râm nâng ấy chia Spong bà bây ni mùi đá hay vì ớt bà chú mùi nâng kim mì tì ná vì ớt bà ơi bà chú mùi nâng baking powder baking soda rư có ấy sponge che tệ na cứ viên pra đòi dương phải chụp cho đại dương thưa frank mereng hai phải tập mặt tiết ấy đòi xa dương frank mereng dương trong frank mereng tầng phong tầng mu có bán rồi có dương frank mereng bằng bài vía phong xó frank mereng hai chạm dương chạm cho phong có không có bán trong việc thịt vớ cứ từ tam style chef đi mùi na chân ca frank mereng này bởi dân chỉ kê pra phong tầng mu bao dương có pra phong tầng mu này na cứ dân trang tay bằng bài có hôm hai nắng sò và tập mà dân trang quay phong tầng mua nâng 200 phải chốt cho chị mua score của bán rồi cái dân trang quay tập phong số 200 dân chạm phong của hôm tới tạm cai của bạn nhé tại sao bây để dân quay frame mà rèn bởi dân quay phong số sắp cứ viên nghe cho ở vừa ở phong nâng bằng cao chốt cho bạn lọ tại bởi dân quay chị mua nâng ấy chốt việc vừa ở sức tịch nhé chẳng bạn kê quay ếch quay chú mùi nâng ở score nâng ở lang hay bạn kê ếch cho phong của hôm tư để xa phong của hôm bây để dân đã tới cư vì ọt nghe xua nông cá và chô cho nó bị hiện tân rồi có bị hiện du anh tích chân tử thế ná hay ở vi xua ấy nông ní bây để dân đột tới cư vi xua ấy ná cư vi xua được nông cực kỳ chẳng cư vi cạch tới cái hai thà ơi biscuit nâng ấy ná chân phong của bạn biscuit của bạn chân phục vụ nông nâng này cư bạn ở nhà ơi video ở con khá hay chân con mơ tới hay chỉ mùi nâng mê riêng này khu vô nì chân dân nâng cao ban chỉ Lady Finger Spong này thì cái prap nâng ở chỉ mùi nâng ở recipe này hay cái prap là biệt phước cứ vía đồ trên này để cái đạp phì lơ kháng lơ nâng chẳng chân dân mà mơ dân mà score tiệt để xa thay ra mì sụ nâng cứ dân miên mascarpone chi cho rùm hay nè kru nâng ao dân đơn thả thả mascarpone chi nâng vía màu bình nà thay hạt ấy bàn chia cái trang hai vía thả mascarpone chi mình hai vía thả cream chi ná chân dân mà mơ tiết mascarpone is a creamy Italian sweet cheese that is an ingredient in tiramisu. While they are giving the precise taste and texture to your tiramisu that mascarpone does, you can substitute whipping heavy cream cheese or combination of the two. OK, nãy chăng ơi cái trong bát tham mascarpone cheese nướng cứ chỉ cream Italy em đã miêu chiết ngắn hai viên cứ chỉ cream xong rồi bỏ hai đam sụn nướng, nè mascarpone cheese nướng. Hai khả năng về đại viên bắt đầu nở ru chiết nướng viên nhập hiệp cho bát lúa nướng bật bật cốt đo hai đam sụn nướng nay mascarpone cheese trong ban này tha mascarpone cheese nướng về để dân prau viên vừa chỉ mùi nướng hai đam sụn nướng viên vừa ở hai đam sụn nướng miên ru chiết bật bật cọt bạn này ha ru chết bọc thay ra mình xúc bật bật cọt ọt cái ọt miên ở cặp đa ha ọt cái recipe bọc kê ná chân mascarpone chi nâng miên này ơi thay ra mình xúc nâng miên ru chết đàm ná hai có dương ai pra chủ nua chủ môi nâng cream cheese nâng bàn đài bê để dương thưa thay ra mình xúc còn tha bê để dương pra cream cheese cứ mình men chỉ ru chết đàm bọc thay ra mình xúc tê ná hai ơi bê để dương pra chủ môi mascarpone chi rồi có cream cheese nâng tới cứ dương nâng pra chủ môi nâng việc ơi cái hai thao vip heavy nó cứ cream tại dương full đòi full fat nó dương miên heavy cream dương miên ai thay dương miên heavy cream rồi còn light cream nhé chỉ mùi nồng vip nồng chân dương pra chỉ mùi nồng cream tại vì miên sầm bô đòi chiết khăn một nồng bớt dân chỉ dương vậy ở trong ơi bỏ trong tới nó cứ vip heavy nó ban ha cream tại vì miên chiết fat nó ơi ở trên nào dương viên vip pink cream hái cứ dương đằng ngay dương miên light cream hay nồng dương miên ơi heavy cream nồng nè chứ cứ chỉ cream này vì mình chiết khoanh tay chai nâng tràn chẳng dương pra chiết khoanh ở tràn nâng chì mùi nâng ca lia cream chẳng phi nâng dương à thà dương ban này thành trẻ để xa bị bọn chết bởi nãy cụ ọt bởi dương tế cư dương ọt hay tì dương phương thay ra mình sụ nâng hay dương pra chì mùi nâng mascarpone chì ná
bà sân thì dương ở bên mascarpone chip dương pra chỉ môi nâng cream chỉ nhá dương chấm nuôi việt bàn chỉ môi nâng pi nâng bàn tay luôn chiết đam bao mà ở thái đam bị sụ cứ bà cà chia ở mình quật tể bà sân thì dương pra mascarpone bàn chia luôn chiết đam bà sân dương pra cream chip cứ về chỉ luôn chiết đai ở cặp đam nhá vì ở bật bật bao thái đam bị sụ tể hai bé đại dương phương chỉ môi cream đi ở cream môi na của bàn đi hai toàn máu cứ dương trơ tại do viết tờ li chỉ môi nâng ơi whip heavy đại dương vay cream dương thua whipping cream mình dương vậy thầm đá whipping cream bao dương nắng cứ dương vay vì ơi khắp bẹt bẹt tới dương vô mà lia chỉ mùi nâng lập bài mascarpone cheese rồi còn dương thua chỉ mùi nâng cream cheese cứ dương lia lập bài vì nâng chỗ kia dương nâng một cái bàn chỉ mua hời nè chân kia trong bàn ăn tận đây cả lại nắng cứ trong cào nắng cứ trong tập dương thành chân chỉ mùi nắng mascarpone cheese nắng ai prai chấm nước cream cheese của bàn bàn tay đôi chiếc biết cứ mình chỉ đôi chiếc đào mình hai bé đại dương thưa hai cứ dương lia chỉ môi nướng whipping cream dương và thay tiệt na bàn dương bàn và cà tơ chía thay ra mì sụ ok nè chân dương con mascarpone chi hai con anh chăm tiệt ơi đôi phía ơi phía khó khăn này mascarpone chi hai nướng cream chi cứ việc khó khăn trong thá mascarpone chi cứ dương thưa trên pi cream heavy cream nè dương vô heavy cream nè vô mà thưa phải lật trên chỉ mascarpone chi phần tay cream chi cứ dương vô tập đặc cô vô mà thưa đầm bay phải lật trên chỉ cream cheese chẳng việc học nghề thoảng nâng nó cố hay mascarpone cheese này về miền tầm lại thay miền tây nè bạn ha bữa dân chỉ được thay ra mì sụ đại pra mascarpone cheese cứ một bằng ai môi nâng cứ thay trên cái ấy cố sơ tới cố nâng khơi ngay thà cứ cái thay ra mì sụ nâng cứ miền tầm lại thay tạm đòn cái xa dân pra mascarpone cheese tại bây giờ pra cream cheese ai tầm lại thao chiến nâng bằng tay luôn chiết với mình vật vật cọt tề nè chẳng việc đăng tham mascarpone cheese này vừa trên vì heavy cream nè cái do tự phải lật vừa chia mascarpone cheese. Còn tay cream cheese này dân thua trên bị tật đọc cổ ná dân thua trên bị tật đọc cổ chân bàn cream cheese này viên miền tầm lại thu thái chiếc ơi mascarpone cheese ná chân ơi vô cả lại nâng tích tớ ok ná chân dân là một chỗ đó recipe bọn nè cứ nè cứ miền đạ bay main ingredient đại dương trời bàn thua máu bằng cả bàn chỉ thay ra mình sụ chân dân miền ingredient main ingredient tìm muối cứ lady finger spong ná hai main ingredient thứ hai cứ mascarpone mung dương ăn vậy tham mascarpone mung mà nè hai chỉ môi nâng ingredient thứ ba cứ coffee syrup chân coffee syrup cứ có chỉ kêu xong đó sầm khăn đấy sầm rạp vừa ở thái đàm sú hai mascarpone mung có chỉ kêu xong đó sầm khăn đấy sầm rạp bằng cách bằng thái đàm sú hai lady finger spong này có chỉ kêu xong đó sầm khăn đấy sầm rạp vừa thái đàm sú chắc bay men ingredient này mình ăn ớt mùi na bàn tế về để dùng trong bằng cách thay đổi sự nát dùng ăn ớt mùi na bàn tế dùng trong tại phơi bay men ingredient được bán hai bàn dùng cùng bàn chỉ thay đổi sự nát ok chắc dùng mà mơ lady finger spong dùng miên egg white dùng miên sugar dùng miên egg yolk dùng miên cake flour nát đòi lại egg tiếng ong nỉ egg vai hay nằng egg yolk nỉ tam bật dương pra egg tiếng mùi buồn cọp máu nè bàn tay cái chân bị chẹt dương nỉ thế nhé egg yolk có buồn cọp egg vai có buồn cọp chắc mà này thay dương yolk egg tiếng mùi buồn cọp máu dương spread vía chia egg yolk hay nằng egg vai và tọt máu dương đầm na cà phở nè tiết dương mơ mê sệt chắc cái lại nỉ egg vai buồn cọp egg yolk buồn cọp bàn thay dương yolk bông tiếng mùi buồn cọp máu hay dương yolk màu bằng bài vía yolk egg vai vai tục xén nằng egg yolk tục xén nè hay chỉ mua nó cake flour chẳng anh ấy lấy finger spong miên tại buôn ingredient á ăn vậy thà miên tập bị in bay ingredient này để sao bông tập mùi máu cứ dân rọp về mùi tập bị dân spray tới về rọp tao chỉ pi tập quỳnh á chẳng dân chăm cái này ní bông nó cứ dân dọ buôn rọp máu dân bài so tục xế nâng cả hòm tục xế ok nè chẳng dân mà mưa mê sớt dân cầm bông tại thật nơi chỉ mua nâng lady finger spong ní hay mê sớt bọc kế nâng prap dân thả ta môn thủ bông kia thuê dân mạch nè in chăng method of lady finger spong one the second or two weight all ingredient nè thlăng trương tiếng ơ nè dương miên pong mọn so pong mọn cơm nưng dương chôm mà chmuoy nưng sugar and cake flour nè bắt đầu tiếp the second to separate egg white and yolk ok nè chăng dương separate egg white nưng yolk nưng 4 kroap ni đuôi khỉ nè ok bắt đầu mà dessert to make meringue sugar egg white chẳng lẽ cứ bàn này thá dương thưa frank meringue máu nè bàn này frank meringue cứ dương thưa chỉ môi nồng bông chảo chỉ môi nồng score chảo ở miền nam được italian meringue tệ
Ok nè, vô lên nè, thực hành bộ dân dữ. Và tôi bó với châm nọt. Thì bốn cứ to add a joke with together in well. Chắc này cô ai sẽ mạnh đơn tiệt. Mấy nhà cô bạc thá ở dương một bách a joke hay nâng a sót xin khá nìa. Bây đại dương thơ mơ rén cứ ban này thay dương vay bông xô nữa. Nó dương vay bông xô ní. Ai làng cục bù hái dương chạy score tới một đoàn tịch ná hay. Ôi cục ai bìa khắp bệ. Bây đại dương vay. Và tôi mà tiết dương chạy bông cả hôm đại dương vay buôn cơ rộp nâng chôn một đoàn tịch chứ mùi nâng. Ôi mơ rén dương đại dương vay khắp hai nâng ná. Hay dương vay nông lộ bươn dư tư tê ná. Dương vay vì ở sắp bông cả hôm nâng chôn chứ mùi nâng bông xò. Và tôi mà dương take it out from machine. Combine cake flour stir with spatula. Be careful by hand. Chẳng bắt đầu bị dân chạy cả hôm cho tới hát. Cứ dân vô bị chênh máu dân chạy sơ cho mùi nâng ơi mà sao dưỡng. Mà sao dân dân chạy cho tới cho mùi nâng cake floor nâng. Bởi dân ai cho lỡ dân ai đã stainer tới dân rùi rùi về tịch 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 tới. Đầm bây xùi xùi nông ca ở sơ vi ở vi sập lò ná. Hay dân cô cho mùi nâng tay tì ná. Em bắt đầu mà tiết cứ dân hai dân vô bị màu to pie out on the baking tray with baking paper bring to bake chẳng dân vô về một bánh cho mùi nâng các bạn bánh nâng tập mai dân bánh về đôi mà riêng tay chẳng ná đôi mà riêng tay chẳng dân ách bánh về thua chỉ rút cút chong cút ấy bán tiệt ná ta mình bên chìa một nông nâng nè cụ ạch bà hàng tên nè cụ ạch bánh về đôi mà riêng tay ná đôi mà riêng tay chẳng đôi mà riêng tay nâng đôi chỉ rút riêng spong đây nè cụ ạch dân khơi mình nâng ná dân bánh viên chẳng má hay dân vô về tật đất nông sẽ ta nạp phía mà rồi cái đọc đi tí ná ai lưu nâng tờ dân mưu khá lơ vào việc chẳng tờ ná. Ok, chẳng ca thơ Lady Finger Spong cư dân chạy thơ hai dân thơ đòi phần mở rễn hai ai dục ní cư dân chạy tờ cao chạy tòa phía phần mở rễn tòa bó dân rùi mà sáng tới dân ác vô viên mà đặt thân cho bác hay bàn viên lửa tế dân đợt viên dân nâng bật cạch bàn chí Lady Finger Spong dân tục mùi anh lửa sần và tòa mà tiết dân nghiệp một thơ mascarpone cheese sorry mascarpone mù. Ok, chẳng mascarpone mù dân miên cương sống đôi chía mascarpone cheese egg white sugar water Italian sorry gelatin seed whipping cream or topping cream chẳng dân đơn hay thác cô bẩm non này cụ đã whipping cream hay những topping cream ní cứ đợi xa ấy nè chứ tôi tới mua bọc cái thơm ở đá style ở đó cái bra tàu whipping ấy nè vẫn đợi xa dân trong siêu khó cứ dân bra topping cream chùm nua nè dân đạp đi nâng smart nia đầm bay và thói đầm lại của anh ấy về thay chiến mùi con đồng bầy rồi thầy bảo anh ấy viết thu thay tê vì ai thà anh ấy mà lịch viết tập bay đà lá anh ấy mà lịch viết đó tới đọc pi đà lá nè chân ban này group pra thập pin đi nó không cô bẩm non chân chân dân ai pra viết pin sắt của bán thập pin sắt của bán tái lưu tra bờ dân chỉ chân pra thập pin sắt sầm lần mưa score nè bị nhặt mua dưỡng bài mp ở xa cream thập pin viết bài nè hay viết pin cứ bị ở bài mp thấy bộ pra viết pin sắt có sầm lần mưa score đây trời thay score đây nè chân lại nâng nè pi đại dương ơi trên chia nẹt thua núng trên chị bộc lực kế thở trên kịch lại nâng phòng. Ok nè chân khoản là sầm lấn mơ còn anh sầm lấn mơ kêu xong tặng on nữa á còn anh đang thà thua đòi được điệp ơi về miền phong hay múc nẹt group ra tay bờ sân cho về miền phong cho rúm vị thi chấm ăn bông vía cứ dân miền italian meringue sạp và giòn chỉ mùi nâng ơi nhà custard mì sợi chân dân đang ngày chân bờ sân chỉ miền phong so bài ni dân ăn ai miền plau ơi sạp và giòn được có sạp custard mì sợi bàn tay plau bông vía cứ miền tại italian meringue tại mùi cột nè bờ sân chỉ mua đại miền phong so bài lần dân ăn ai phơi bàn đọc biệp xe tế cư miên tay đọc biệp muối cư Italian meringue. Kê thua Italian meringue nâng bà nè kì đam tật sko nâng đọc bây ai bông ní vì chả ẩn, bông xo ní vì chả ẩn nế. Chân kê thua bạp nâng đọc bây ai bông chả ẩn. Bố đại sao mù ní cư bê để dân xâm rạch mà cư dân nhằm tèm đông ọt miên ban chong cắt nê ca đọc bức bông ní tê. Chân bàn kê thua đại Italian nâng. Rất có sạp bà dân mà bà dân thơ đại bông thật mũ. Dân sạp bà dân mà bà thơ dân phơp ếch dốt dân có sạp bà dân rất có khá sạp như sớt cứ sạch tại lời dân. Bạn ta bảo dân chỉ biên miên egg white cho rùm. Vì thi tại môi cốt đại dương ai chấm ăn việc bán cứ Italian meringue. Rồi chăm cả lại ngân đài chứ. French meringue, Swiss meringue, Italian meringue cứ việc khóc nha thoảng nà ná. Swiss meringue nâng French meringue cứ việc chia ca vay bông chào ở Esco chào. Bạn ta việc chênh bị bật tế Swiss hay nâng bật tế bà răng đại kê hào khóc nha Swiss rồi có French. Ta tạp bê Italian ná. Việc cứ chia vì thi tại môi cốt cứ bàn này thác đám tật score đám bấy chùm ẩn phô hay vì thi bạp nâng chỉ tụ tớ cứ kê thua tờ lờ mũ
rư có rêm rư có bộ phê bằng anh bạch chạy ná đây mình chọn cách này cả đột ná phù dương ọt thở ca vì thở ca đột tiết tế phù ạ sông ní dương vay cháu dương thở ca dương đột tế dương ọt biên nhằm nhằm bông cháu ba này ná chân dương vay lựa biệp mờ rèn cháu nấc cứ đời xa dương thở ca chọn cách này cả đột cứ dương vay lựa biệp nừng ta tập phê múc dương ọt ai tế dương bởi xâm chỉ dương sầm lâm khơi ếch vai dương đâm thả miền tây mong về thi cốt cứ italian mờ rèn đập bay sầm rạch mu ni ban hay cho ăn bông ná chẳng phải để dân thua mũ và các chị miền mũ lá miền phong ắt phong miền phong xó nè rồi còn miền phong đồng mũ rồi còn miền phong cả hòm chẳng nhớ đơn vi vi việc thi thua về còn anh chặt vi chuột tôi còn anh thua luôn chỉ mui nằng ca chứ không chỉ miền phan si nằng hai ok nè chẳng nhớ khoảng là dân đơn phần đơn này dân sầm lần mười vài hay nằng score này việc đơn lần mười khi này việc đơn thay italian mà rèn vô ấy thua ấy này nè việc ở chấm nào để ai còn đó sai chẳng ai con bậc cao chỉ khơi chơi là tin đi hai nè nâng để group riêng riêng hai chơi là tin nâng đạn nó pe na đạn nó pe là bài na hay đạn được nông ấy chẳng còn đăng hai thà chơi là tin tạ đạn vi mu tạ che cứ bị ọt sai pe bị ọt triệt tạ sai chim nâng tạ nông sạch mu oi là ọt tiền chẳng ca na italian mờ rèn riêng nè vì nó đau ồn ồn riêng chạ chơi là tin châu tứ cứ bị sọp hai na bị cột chùm môi nâng cả prati bởi riêng hai ok nè chúng mua ní về để dân sầm lăng khơi chân dược đăng thêm tại italian mà rén dược ai thua đòi sập bion dược ai thua đòi castan như sơn ban ấy là sa để cứu ra vay pon tiền mua nè pon cả hôm dân ai thua ban chỉ mua những italian mà rén dược ai thua ban tiền pon tiền pon pon số pon tiền mua hay là pon cả hôm bàn tay bờ sân chỉ sập bion rước có ở castan như sơn dương còn ai thua chỉ mua những pon số bàn tê việc tôi khi nè pon số nó cứ ai thua ban pi được biết oh sorry, bông xo nó cứ ai thuộc bàn tay môi độc biệt tế cứ italian mà rèn tái sản phẩm bông có hóm rồi có bông chẳng mũ dương ai thuộc bán pi độc biệt italian mà rèn có bán khastat mê sơ có bán rồi có sạp bà dân có bán chẳng này cứ rạp sạp bà dân là khastat mê sơ cứ phơi tay mùi nhé ta dương ăn dễ việc copy khóc nghiệp bàn ok nhé chẳng việc pink cream hay là thập pink cream ní dương đăng ấy mũ o ta thuộc viết cứ thở đạc rồi kia hay phê để đạc viết thở thật là bài tập ông ní tài trẻ sân nhé bỏ ở trẻ đấy đã biết tới rồi liền hai chỉ mùi nồng vị pink cream nồng thập pink cream nè vị rồi liền nè bây giờ biết tới cầm tay xong bây giờ cầm tay luôn cầm tay tay bao nhiêu còn biết thua ở cream nồng rồi liền đây chẳng dừng đắng thá bây giờ dừng đã là bài cho đi bây giờ dừng thương muốn ăn nồng vị nơi cao kê này hai dừng tới bây giờ đã cứ tới vay vị ở khạp nè khạp hai con mình khạp về đây chẳng dừng đã cao kê hay đã cao kê cứ nồng về đây là bài chẳng ăn ní vị tới trẻ bao vị ở trẻ đấy biết thua ở mua con rìu nè chẳng lại nừng mua nấng cứ việc vị thi thua việc cứ bài nừng nhé sầm lâm mưa bóng hai nừng sầm lâm bảo vị ắt bóng có ý gì đài đạm tạt tạt phai chớ ao tạt cả đá đã chơi là tin châu on đặt cá vị pink cream hái anh đang ngay mua hoài nhé chẳng lập biệt thua mua nấng vị ắt bảo bạ tê cà na để dưng châu vị được biệt vị hai nừng chết sập cả lệ mưa bóng được ắt bóng nhé bóng so được bóng cả hòm bóng tầng mù con chơi cả lệ mưa viết cứ con ai đó sai mua nâng chơi nhảy nhé đó sai chỉ mùi đặc biệt vừa bị bà này chân nhân mà mơ chỉ mùi đừng mê sớt và chạy đó tiệt ok nè chân mê sớt ở mascarpone mũ dương miên ở bộ ở chậm nói tí mũi cứ to wear all in quedien nè chân bờ dương mình lắm cứ dọn ai phương mũ bán tê cái lấy nắng nọ hay vì ở đây mà hôn tê mình chạy tập bọ bọ tự bán tê nè đặc biệt vừa nốn cứ coffee đặc biệt vừa hôn to keep mascarpone cheese in soft chân từ vốn bây đây còn anh thua mascarpone cheese nướng cứ còn anh treo vô mascarpone sorry mascarpone mu nướng cứ còn anh treo vô mascarpone cheese này mà đặt trong room temperature sẽ tăng nạp hiệp biết cứ một phẩy đập của môi một phẩy buồn đặt ở việt tôn nhé dương vô bên trên bị chiller nên dương ở đại freezer ấy nhé cheese này cứ dương đặt cho tục không chiller dương để xa tục chiller và tao mà tiếp bây đây dương trong thua dương vô bên trên một cái chỉ môi nó tục room temperature máu làm bay ở việt tôn nhé chân dương tục việt tới cheese nướng cà na việt để chẹt lắm cứ vì rừng cana vì những tài trẻ ơi nơi room temperature cứ bị thua ấy sạch mù nắng bị smooth thái tôn nát bẹp bẹp thế nát chân dân vô mascarpone chi nắng dân ơi tục vì ai tốn là in so nát kim chi nắng nữa với ai viết tốn và tọt máu to spread egg white put in machine bowl chân dân đại egg white cho tục trong machine bowl dân đại vì đại tiềm và tọt bằng tiết dân to boil sugar water until 125 degrees. Pour into a wine with until warm and add gelatin. Không ớt until warm ấy ná. Ớt until cold tì. Chấm như đại gelatin cho tới hát ếch bà này cứ đạ warm, ớt đạ cold. Né. Chứ thôi mà đại Italian mà rén. Cứ dân dân một rái cứ quay về đó thật chạy.
còn tay ở lại nít là kêu ở đại trẻ tay đạo vòng ta xa cana bỏ ở vòng tay chơi là tin hít bị ở ai sôp cho tụi con ông là bài ở tận nâng xua tê đã xa chơi là tin bây đã tay trẻ biết cọ đôi sợ hãi chẳng nát chơi là tin nâng chẳng bầm non bọc kế ở vòng nâng đầm bay ở chơi là tin cho tới vì là lý sập được không sạch một lần. Ok nè, hay đọc bê finally add both nè of cream mix well to pour in the glass keep in the freezer chẳng là biết phơ mù ní còn ai ai pra thơ chia bục nông bông của bán birthday cake của bán mù trúng bê đông ấy cứ bán tặng ớt hay chì mùi nâng cả đặt kèo phòng đai hay chì mùi nâng đặt bông bông tôi nè bông tôi còn mình rụt ấy trong này cứ dược đặt bàn free size chì mùi nâng mù ní nè. Ok, bằng tay mù nâng trâu tại miến lady finger spong đai chì lụa đòi chuộc chôm chì mùi nâng cơ phi xì đạp ní cho rùm nè. Ok nè, chân mê sợt vì thông thông ní cứ nè cụ bạp dương hái vì được biệt phớ ná dương chê phớ vì hái dương bàn được bài mua ở hài chứ mùi nâng coffee sai đạp ní vì ọt bỏ bạ tê nè cụ ọt đạp mê sơ tê nhá dương cron tay dương miên espresso coffee hay si đạp cứ dương đơn ai thay dương bàn mau vì si đạp ơi bạch mà chứ dương đơn ai thay si đạp đại viên miên ca liệp vô mà liệp spong bạch đơn cứ dương trơ cá si đạp đá đâm tật 10 lít score buồn rồi ná tật 10 lít score buồn rồi chân dương vô ảnh nâng bạc kạp chỉ sai đạp nâng vô màu là bài bàn bài sắp rầm bay nâng đào ca đam tật mà lít score buồn rồi nâng màu ná chân xì đạp nâng bê đây là cổ rú rạp dương dương đơn ngay xì đạp nâng khe hay chỉ môi nâng rám rồi có vai ná nè cổ rú đã rám có bàn vai có bàn vai hay rám nâng vì hiện miên ca khó khăn hiền tịch chỉ môi nâng khăn ná à rám nâng hiện thương môn chừng vai chân tử ná chân ơi nè cổ rú đã rám cả lại ní tại kê phì lơ máu kê phạt thả vai nghe ta lý khơ có bàn đây chứ mua rám wine được gọi là khơi dân ăn vô mà ăn cho mùi nồng nồng bàn về để dân vào phía xá. Ok nè, chân tắc score nắng còn tài dân vô espresso coffee nắng 20 gram vô si đạp ni 87.5 cho mùi nồng ram 20 gram dân mệt chốt nè tới dân bằng cách bàn chia coffee xài đạp hai ná dân dân bàn chia xài đạp hai dân ở trăm bạch tờ xe mình sơ tràn tê dân lia chốt nè máu chân dân mà mơ khẳng cao khay nhé mà mực hàng cám dương bàn ở hai na dương thơ lady finger spong ruột hai dương miên mascarpone mu ruột hai dương miên ở coffee xài đạp hai dương miên ở hai cứ dương chập đam phải xài hai chân dương thua đại bùm nó này cứ sôi dương đại bùm nè lady finger spong nó cái bàn chân hai cái dương mà chỉ luộc đặc score xài đạp coffee xài đạp nó ở chuột nè chuột nông ruột chân tập mắt cái dương mà riệp nông bùm nó ở thơ mấy ở việt bình ai bom nâng nát bom đòi trung bom trung bom trung mới mua cái cặp ai mua thứ thứ bảy tám bom mở phòng nó cứ ăn cặp bàn nát tập mà tiệt na dương bom pin chỉ mua dùng mua bao dương na mua nè về để dân thua hai lập bài với bạch nâng nè nát lập bài với bạch nâng về để dân thua hai lập bài với bạch nâng về để dân đặt lên đi phim cơ phòng nó hàng cao bom bao dương hay bom bao dương nó ăn dân phim thon hàng cao mới có dương ăn trong đặt chỉ mua những plastic nơi kiên kiên bom ní có bàn đài nát ở bàn hà tề tập mà tiết dân đặt bùng pin mascarpone mu nấng bẹ cả đá pô mề nè bẹ cả đá pô mề nè dân đặt pin nhé nè lại nè tập mà tiết dân đặt second layer spon nấng cứ dân vô spon nấng vô mỏ đặt via lơ mu nấng và tập tiết nhắn chân đi chọn thì pì nè thưa mấy ở việt ở bẹ cả đá tập mà dân bùng pin mu nấng ở pin màu nè hay mu ở pin đi đại sao lại cuộn miên ruột lại mu đi pin đây mình bay cho đôi cả cà nè chẳng pe đầy mu pin cái bồng pin mu ni pin cái toàn rồi cả cà với đó ta kê vô viên ta đặt ở cọ sân ban kê vô viên trên máu ban kê rồi cả cà nè chẳng nè kêu đặt cái này ni tam bất ruột viết thở ở bên cả cà với nó ta giặt sờ lắm bên này kêu đặt ao tiệt bên kêu đặt thao phiên with mascarpone mu tại này kêu toàn đặt thay cả cà với nó đó ta nè cái này ban này kêu đặt chấm nồi thay aster refrigerator cocoa powder on the top nè chẳng may ha bắt toa bị dương vô viên trên bị tu cọ hay bàn dương mình ai rồi cả cà bàn dương ọt miên đạ viêm mu ni hai thơ mu hai dương nuôi cả cái phim hai bạn đã đạ tu cọ ấy nè dương đạ ba nè chăng về để dương và cọ vi hai bạn dương vô viêm mà nuôi cả cái hai bờ sân chỉ dương trong thơ nâng cái cứ dương thơ bạch nâng đài thơ nhót cồn chăng thơ cả thơ chỉ môi nâng cái của bán thơ chỉ môi nâng bông của bàn nè hai về để dương vô tới bằng cọ vi hai vi nâng rừng dương nâng xua vô vi cắt vô vi ấy tam chật bờ dương bàn tay về để dương cắt chỉ đông đi hai về để dương vô tới lúa dương trai tại do viết tục không tu tự chạy thao mà đa đầm bay ở viết rô lê tự cọ mi sần đầm bay ở viết tự chạy tự chạy ạc miên ở chỉ tự chạy chạy cọ ở rừng tề ná dương do tự lụa chân ảnh nâng hai cái hai tháng thay ra mình sụ hai cả hai tháng frozen cake tại sao cái do tự cọ hai bàn kế
ngay sruo khnung ka kat rư ko ngay sruo khnung ka tuk vi đâm bay pe te luo tới cứ vi te chẹ lo ỏi phieu nyam na chăng jeung pa chop chmuoy nung thai ra mi su mu hai na chăng chi prophet mu ma yang na dai lobiep thveu vi cứ nea kru riep roap prap jeung ong hai na chăng jeung pa chop hai jeung chách chmuoy nung ka thveu thai ra mi su hai kalai lơ chnat lơ ni cứ chăng ỏi jeung đâm po min khlas khlas pi thai ra mi su nung hai nung ko do chi pi krueng som robos thai ra mi su nung ỏi chba hai ai ban cái hai mascarpone cheese hay hai ấy ban chỉ cái dầu mascarpone cheese nâng một trà mascarpone cheese nâng cứ ăn cái này bao viết sản phẩm thay đam sụn nâng tay mà đòn nát cái thơ viết đam bay thay đam sụn nâng tay mà đòn chẳng bà dân ở đặt thay đam thơ thay đam sụn bỏ ăn viên mascarpone cheese prà tế cứ vì ăn prà ban chỉ mùi nâng cream cheese bằng tay vì mình men chia luôn chết bật robot thay đam sụn tề nát chẳng dân chập trong nét chỉ mùi nâng thay đam sụn mù